Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар хеҙмәте эшләй. Студияла Альмира Ишҡуатова, беҙҙең бөгөнгө сығарылышта. Тыуған телгә һөйөү бишектән. Тирмәкәй балалар баҡсаһында башҡорт ғаиләһе көнөнә бағышланған кисә үтте. Ян, уҡ һәм сәп. Сибай ҡалаһында уҡтан атыу буйынса милли спорт төрө тергеҙелә. Башҡорт ғаиләһендә тыуып үҫеп тә, әсә телен белмәү, башҡа телдәргә өҫтөнлөк биреүҙе күптәр заман талабы тип иҫәпләй. Ә бына ҡалабыҙҙың Тирмәкәй балалар баҡсаһында тәрбиәләнеүселәр һәм уларҙың ата-әсәләре бының менән килешмәй. Ошо көндәрҙә бында башҡорт ғаиләһенә арналған матур сара булып уҙҙы. Кисәлә ҡатнашҡан кескәйҙәр һәм ата-әсәләр телебеҙҙең байлығы һәм кәрәклеге хаҡында бәйән итеп, күптәр өсөн фәһемле байрам ойошторҙо. Телем аша асам донъя серен. Тыуған тел көнөнә бағышланған кисәгә әсә теленә ҙур иғтибар бүлгән, балаларын башҡорт йолалары өлгөһөндә тәрбиәләүсе матур ғаиләләр килде. Тыуған телгә һөйөүҙе бала саҡтан һалырға кәрәклеген яҡшы белә байрамға йыйылған ата-әсәләр. Бындай ғаиләлә үҫкән быуын балалар баҡсаһында ла, мәктәптә лә, тормошта ла һынатмай тиеүләр. Ҡайһы бер йәштәр бар бит инде, улар менә ошай тороп уйлайҙар. Балаға ниңә ул башҡортса өйҙә һөйләшкәндә етә, ә менә мәктәпкә еңел булһын өсөн уға иң беренсе урыс телен өйрәнергә кәрәк, башҡортса ауыр була тип әйтәләр. Ул ысынлап та төптән үк дөрөҫ түгел. Беҙ үҙебеҙ һәр саҡ башҡортса һөйләшеп, шулай итеп балаларыбыҙға ла тәрбиәләргә тейешбеҙ. Башҡорт телендә, саф башҡорт телендә һөйләшергә тейештәр улар. Һәр халыҡтың үҙенә генә хас үҙенсәлектәре, ғөрөф-ғәҙәттәре, мәҙәниәте һәм теле бар. Тел — халыҡтың иң ҡиммәтле, ҡәҙерле рухи хазинаһы. Сабыйҙар һәм уларҙың ата-әсәләре менән үткәрелгән был сараның төп маҡсаты — башҡорт теленең дәрәжәһен күрһәтеү һәм уның бәҫен күтәреү. Башҡорт телендә уҡып та беҙҙең күп юғары кимәлдәге ғалимдәребеҙ бик күп, донъяла танылған ғалимдәребеҙ күп. Шуға күрә мин әйтәһем килә инде, бына башҡорт теле, башҡорт ғаиләләре бар икән, башҡорт ғаиләләрендә балалар була икән, уларҙы мотлаҡ рәүештә башҡорт төркөмдәренә балалар баҡсаһында биреп, аҙаҡтан шул уҡ телен үҙгәртмәй башҡорт кластарында уҡытһалар да, ул дөрөҫ була тип әйткем килә инде. Тыуған телгә арналған сарала Сибай башҡорт ҡоролтайы вәкилдәре, ҡала мәғариф бүлеге белгестәре ҡатнашты. Һәр кем өсөн фәһемле булған бындай осрашыуҙар һуңғыһы булмаҫ, тип вәғәҙәләй ойоштороусылар. Әйткәндәй, Тирмәкәй баҡсаһына йөрөүсе сабыйҙар әле үк ҡала һәм республика кимәлендә үткәрелгән башҡорт телендәге төрлө сараларҙа ҡатнашып, һәр саҡ юғары баһа ала. Был, әлбиттә, ата-әсәләрҙең һәм тәрбиәселәрҙең бергәләп эшләү һөҙөмтәһе. Альмира Ишҡуатова, Радмир Иҫәнғолов, Гөлгөнә Рыҫҡилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Рәсәй президенты Владимир Путин 2014 йылда милли спорт төрҙәрен үҫтереүгә һәм танытыуға йүнәлтелгән Рәсәй Федерацияһында физик культура һәм спорт тураһындағы законға ҡул ҡуйғайны. Башҡорт халҡының милли спорт төрҙәре иҫәбенә ат сабышы, көрәш һәм уҡтан атыу инә. Республикала уларға бәйле төрлө бәйгеләр, ярыштар үтә. Сибай ҡалаһында үткәрелеп килгән Ирәндек батыры конкурсы ла милли спорт төрҙәрен киң йәйелдереүгә йүнәлтелгән мәртәбәле сара. Бөгөн беҙ шул ярышта ҡатнашып, батыр исемен алған ҡалалашыбыҙ менән таныштырабыҙ. Урал аръяғының иң көслө кешеһе менән хәбәрсебеҙ Данил Әлибаев осрашты. Айдар Байсурин Башҡорт дәүләт университетының Сибай институтында белем алған. Әлеге ваҡытта ул 12-нсе мәктәптә физкультура буйынса уҡытыусы булып эшләй. Әммә бының генә уның тәрбиә эше бөтмәй. Айдар көндә дәрестәр тамамланғас, теләге белдергән балалар өсөн милли спорт төрө, көрәш буйынса күнекмәләр үткәрә. Уҡыусыларыма үҙемдән кесе булған поколенияға пример булып, уларҙы шундай спорт юлына баҫтырғым килә. Был көрәштең түңәрәген мин 2014 йылдан башланым. Башлағанда әлбиттә бер нимәлә булманы, ошайтып үҙем зал эшләп алдым, мат түшәп. Хәҙерге ваҡытта бына яйлап кына оборудовать итә барабыҙ, төрлө күнекмәләргә, гирлар, штангалар, гантелләр менән физическая подготовка балаларҙы өйтөндә әҙерләйем, йүгертәм.
Көрәш – башҡорттарға борондан килгән милли спорт төрө. Ике көрәшсенең ҡапма-ҡаршы тороп, бер-береһенең биле аша билбауҙы ике ҡул менән эләктереп, үҙ-ара алышыуы. Көрәш борондан алып бөгөнгәсе һабантуй, йыйын, майҙан һәм башҡа халыҡ байрамдарының айырылғыһыҙ өлөшө булып тора. Үкенескә күрә, бөгөн ул йәштәр араһында артыҡ популяр түгел тиергә мөмкин. Айдар Байсуриндың маҡсаты — йәш быуында ошо спорт төрөнә ҡыҙыҡһыныу уятыу. Үҙебеҙҙең, шул башҡорттарҙың милли көрәшен күтәргем килә, үҙебеҙҙең Сибай ҡалаһында. Шуға ҡарамаҫтан төрлө халыҡтан айырып тормайым. Әлбиттә, башҡорттар ғына түгел, төрлө халыҡтан, төрлө милләттәр. Ограничивать итмәйем берәүҙе лә, кем теләй, бөтәһе лә минең түңәрәктә заниматься итәләр. Һәм дә, әлбиттә, ошо көрәште, Кавказ илдәре үҙләренең өсөн, милли спорт төрҙәре өсөн бик янып торалар. Мин дә шулай итеп үҙебеҙҙең милли спорт төрҙәрен күтәрергә тип уйлайым. Айдар Байсурин көрәш менән бәйле бөтә сараларҙа ҡатнашырға тырыша. Шулар араһында Ирәндек батыры, Урал аръяғы иң көслө кешеһе конкурстары ла бар. Әйтәйек, Урал аръяғы иң көслө кешеһе тип аталған ярышта Айдар 3 йыл ҡатнашып, 2 тапҡыр абсолют чемпион исемен яулай. Спорт менән шөғөлләнер өсөн теләк кенә әҙ. Бының өсөн ихтыяр көсө, тырышлык һәм сәм булыуы мөһим, ти Айдар Байсурин. Уға сәләмәт тормош алып барыу, даими рәүештә күнекмәләр яһау еңеүгә өлгәшергә ярҙам итә. Башҡорт көрәшсеһенең йәш булыуына ҡарамаҫтан, еңеүҙәре байтаҡ. Уларҙың һәр береһе Айдар өсөн ҙур иҫтәлек булып тора. Ошо грамота, дипломнарҙы үҙемдең милли спорт төрө көрәш бит инде, башҡорттарҙың милли спорт төрө, шул көрәш менән ҡатнашып, ошо кубоктарҙы, грамоталар, медалдәрҙе еңеп алдым бит инде. Ошо кубок бит инде минең беренсе кубок, иң беренсе иҫтәлекле, шундай ҡыуаныс булды бит инде. Уныһы йәштәр һабантуйы Октябрьский ҡалаһында булды бит инде. Шул Сибай ҡалаһын яҡлап, беҙ шул Октябрьский ҡалаһына йәштәр һабантуйына барҙык. Айдар Байсурин бөгөн танылған спортсы һәм йәштәр өсөн үрнәк булып тора. Яратҡан эшендә һәм спорт өлкәһендәге ҡаҙанған уңыштары менән бер рәттән ул яуаплы ғаилә башлығы ла. Ҡатыны Эльвира менән 2 бала тәрбиәләйҙәр. Айдар беҙҙең өсөн бик тырышып тора, түҙемле кеше, эштә лә янып, көйөп, бөтөн ҡушҡан эшкә лә, эшләргә лә, балалар менән соревнованияларға йөрөргә лә бик тырыш, бик әүҙем ҡатнашып йөрөй инде. Шулай уҡ өйҙә лә тырыша, өйҙә лә өлгөрөргә, балаларҙы ҡарарға ла бик әүҙем ҡатнашып, миңә ярҙамсыл инде. Көрәш ул таһыллыҡ һәм ғәҙеллек байрамы ти халҡыбыҙ. Шуға күрә лә был спорт төрө артабанда үҫешергә тейеш. Шуныһы ҡыуаныслы. Һуңғы йылдарҙа милли көрәшкә иғтибар арта барыуы һиҙелә. Былтыр уны Башҡортостанда уҡыусылар спартакиадаһына индерҙеләр. Шулай уҡ милли көрәште Олимпия уйындарына индереү тураһында ла һүҙ күтәрелә. Быларҙың барыһы ла беҙгә мәртәбәле ярыштар ойоштороу өсөн ҙур мөмкинлектәр аса, ти Айдар Байсурин. Данила Любаев, Алик Ҡадыров, Гөлгина Рыҫҡилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Милли спорт төрөнә ҡағылышлы тағы ла бер яңылыҡ. Ҡалабыҙҙа күптән түгел уҡтан атыу буйынса тәүге тапҡыр ҡала беренселеге ойошторолдо. Тәүге ҡоймаҡ төйөрлө була тиһәләр ҙә, был ярыш бик ойошҡанлы үтте. Мәргәнлектәрен һынап ҡарау теләге уҡ һаҙаҡ тотҡан ир-егеттәрҙе генә түгел, гүзәл заттарҙы ла йыйҙы. Ярыш тураһында тулыраҡ киләһе яҙмала. Тарихтан билдәле булыуынса, башҡорт уғы заманында һунар өсөн генә түгел, яу ҡоралы булараҡ та әһәмиәтле ҡорал булған. 1812 йылдағы Ватан һуғышында Парижға барып еткән уҡсыларыбыҙҙы Европа илдәре әле булһа ла иҫләй. Бөгөн уҡтан атыу спорт төрө булараҡ республикабыҙҙа яңынан тергеҙелә башланы. Сибай ҡалаһында ла башҡорт уғы бик күптәрҙең иғтибарын йәлеп итә. Күптән түгел Бөркөт һауыҡтырыу үҙәгендә уҡтан атыу буйынса беренсе асыҡ турнир үтте. Унда 14 кеше ярышҡа сыҡты. Бұл ярышта төрлө йәштәге ир-узамандар йыйылған битендә мин һеҙгә Сибай ҡала башҡорттары исеменән уңышлыҡтар теләйем.
Бұл ярыш оңғылынан елдан ел көбірек кіші қатынасын аларыға сәпкә тигелеген. Был ярыштың мақсаты йоланы тергеҙеү менән бер рәттән уҡсыларҙы 2018 йылда үтәсәк Ирәндек Батыры Республика фестиваленә әҙерләү. Сараны ойоштороусы ҡаланың гимназия-интернатында спорт дәрестәрен алып барыусы билдәле көрәшсе Хөрмәт Зөбәйер улы Таһиров. Ғафури районында үткән Мәргән уҡсы фестивалендә еңеү ялап ҡайтҡандан һуң, ул ҡалабыҙҙа ла ошо матур йоланы тергеҙеү теләген тормошҡа ашыра башлай. Уның был ынтылышын ҡала хакимиәте етәкселеге һәм ҡоролтай ағзалары күтәреп ала. Беҙҙең милли, үҙебеҙҙең боронғо рухты электән башҡорттар атыусы булған бит инде. Беҙ уҡыусылар шуға тергеҙергә булдыҡ. Һәм бына беренсе ярыш, беҙҙең беренсе ҡанат лайынды осҡан. Артабан алла бер тағы йышыраҡ булыр, үткәреп торасаҡбыҙ. Башҡорттарҙа уҡтан, яндан торған бөтә ҡурал уҡ-һаҙаҡ йәки уҡ-һая тип йөрөтөлгән. Уның төрҙәре бик күп. Сибайҙар иһә ябай классик уҡҡа өҫтөнлөк бирә. Улар ҡайын, саған, ҡарағай ағастарынан яһалған. Ҡарап тороға ябай ғына күренһә лә, был спорт төрө физик, техник, тактик һәм фекерләү яғынан етди әҙерлек талап итә. Был шөғөлдөң файҙалы яҡтары ла бик күп ти уҡсылар. Мәҫәлән, арҡаны тура тотоуға, күреү һәләтен яҡшыртыуға булышлыҡ итә. Ауыр шарттарҙа үткән ярыш холоҡто сыныҡтыра һәм, әлбиттә, күңелгә ҡәнәғәтлек тойғоһо бирә. Уҡтан ату буйынса ярыш беренсе мәртә үткәрелә Сибайҙа. Күп кенә уҡтан ата белгән егеттәр килгән, беҙҙең менән бергә заниматься иткәндәр күберәк бында. 14 участник булды инде. Бәләкәй малайҙар ҡыҙыҡһынып йөрөй аталар. Беҙҙең гимназия интернатта кружок асылды. Шул кружокта йөрөүселәр тоже алып килдем. Ата-бабаларыбыҙҙың уҡ атыу буйынса оҫталығы һәм маһирлығы хаҡында һәр саҡ ғорурланып һөйләрлек. Ҡалабыҙҙағы төньяҡ амурҙарына ҡуйылған һәйкәл дә тарихты онотмаҫҡа өндәй. Бөгөн дә мәргәнлегенә һоҡланырлыҡ оҫталарыбыҙ бар. Шуғаларға ҡарап, киләһе быуында ла уҡ атыуға ҡыҙыҡһыныу уятыу мотлаҡ. Альмира Ишҡуатова, Радмир Өҫәнгөлов, Гөлгөнә Арыҫкилдина, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоноң менән беҙҙең бөгөнгө сығарылыш тамам. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Һау булығыҙ.